Halo bunda-bunda semuanya. Kali ini aku ingin berbagi informasi mengenai obat-obatan yang aku dapat dari dokter spesialis anak yang ada di Singapura. Nah, kemarin itu aku perginya ke Cherry Clinic, yang mana klinik ini aku sebetulnya sudah beberapa kali pergi juga dan benar-benar ngerasa cocok sama dokternya. Jadi kemarin itu anak aku baru masuk playgroup. Anak aku usianya 18 bulan, baru masuk playgroup, dan 2 minggu setelah masuk playgroup tiba-tiba dia terkena batuk dan pilek. Ya sebenarnya ini nular dari teman satu kelasnya. Nah, jadi pada saat itu aku udah coba ngasih kayak obat-obatan herbal gitu, cuman memang gak ada peningkatan sama sekali, dan anak aku tuh kelihatannya makin parah dan badannya udah mulai agak panas. Jadi setelah 3 hari aku coba obat-obatan herbal dan gak ada peningkatan, akhirnya aku putuskan untuk pergi ke dokter. Nah, jadi kemarin itu untuk obat pileknya dokter itu ngasih antamin sirup. Ini dikasih 1,5 mili 3 kali sehari. Nah, ini kemarin tanggalnya aku berkunjung 17 Oktober 2022. Ini kalau bisa dilihat nih, the Cherry Child Clinic. Nah, jadi ini memang kemarin itu aku kasih baru 2 kali, udah kelihatan improvement ya. Anak aku udah gak terlalu meler lagi. Dan juga dokternya kasih aku untuk nasal spray gitu. Ini namanya Sterimar, bisa dilihat ya, Cherry Clinic, 17 Oktober tanggalnya. Nah, ini made in France. Bisa dilihat ini made in France. Nah, ini tuh bagus banget. Ini bisa dipakai berapapun satu hari, ini boleh dipakai sesuai kebutuhan. Jadi ini di spray ke hidung, kemudian kita bisa tarik, setelah kita spray kita bisa tarik ingusnya dengan nose sucker gitu. Nah, jadi itu ketariknya lebih banyak dan anak-anak juga ngerasa lebih plong gitu. Nah, ini oke. Selain itu dokter juga ngasih ini namanya Iliadin. Ini kayak tetes gitu, ditetesin 1 tetes ke masing-masing lubang hidung. Itu cuma 3 kali 1 hari. 3 kali 1 hari. Ini fungsinya sama untuk meredakan hidung tersumbat dan jadi nafasnya lebih lega gitu. Nah, ini manufacturernya di Netherlands ya, Iliadin. Oke. Kemudian untuk batuknya kemarin dokter itu ngasih anak aku ini Ablilar cough syrup. Ini dia obatnya. Kemarin disuruh kasih 2,5 mili 3 kali 1 hari. Ya, cuma maksimal 5 hari, nggak boleh lebih dari 5 hari. Ini obatnya juga bagus banget. Kemarin aku sakit batuk, aku juga minum ini dan memang bagus banget ini. Kemudian dokternya juga ngasih kalau misalnya panas, dia suruh minum paracetamol ya, cuma 5 mili paracetamol. Nah, kalau paracetamol, obat-obatan yang di sini itu biasanya diproduksi oleh Singapura sendiri ya. Ini kalian bisa lihat nih, diproduksi oleh ICM Pharma Pty Ltd di Kallang Place di Singapura. Jadi kebanyakan obat-obat di sini itu biasanya diproduksi oleh negara Singapura sendiri atau diproduksi di tempat lain yang diawasi oleh negara Singapura. Jadi obat-obatan di sini itu memang benar-benar aman gitu ya. Nah, itu aja obat-obatan yang dikasih dokter. Semoga bermanfaat bagi bunda-bunda semua. Oh ya, jangan lupa ya, kalau misalnya anak batuk pilek ini, kalau bisa kita coba cara yang alami dulu. Karena menurut dokter kemarin biasanya batuk pilek ini dia akan reda dengan sendirinya dalam rentang waktu 7-14 hari. Nah,
Cuman karena memang kemarin ini anak aku udah badannya agak panas, mukanya udah merah, jadinya aku memutuskan untuk mengunjungi dokter. Dan juga obat ini aku kasih ke anak aku tidak 5 hari ya. Ini kalau aku nggak salah aku cuma kasih 1,5 hari doang karena dia udah kelihatan oke, jadi aku stop karena dan kalau untuk yang Sterimar ini memang aku kasih setiap hari karena ini ngebantu banget untuk menarik ingus-ingusnya yang ada di dalam hidung. Oke bunda-bunda, semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi.